ណាជាធម្មខ្ញុំកណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះវិជ្ជបិណ្ឌនៃព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លាដល់គង់ពុះរលោកហើយនឹងសូមធ្វើការគោរពគុណចាស់គ្រូញ្ញសារណោគុណចាស់គ្រូជីតធម្មោជាគ្រូចតុប្លិចចោតធម្មធីរោហើយនឹងគុណចាស់រកិតសៃឡោបានមានគុណទីនេះដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លា ហើយសូមជម្រាបពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះដោយសេចក្តីរាប់អានហើយទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំកណ្ដាលអាត្មាភាពមានក្តីរំភើបរីករាយដោយពុទ្ធចាស់គ្រូបាននិមន្តចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យរំលឹកខួបចំនួនប្រាំពីរឆ្នាំកន្លងទៅហើយលោកឪពុកញោមប្រុសនឹងក៏បានស្លាប់ទៅហើយខ្ញុំកណ្ដាលក៏អត់បានទៅចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យសពញោមទេនៅទីនេះរហូតមកដល់ពេលនេះតាំងពីពីពាន់ដល់ពីមកម្លេះមិនដែលបានទៅទៀតទេដូច្នេះខ្ញុំក៏ដែរមានការនឹករលឹកដល់ញោមជាញោមប្រុសញោមស្រីជាពិសេសញោមស្រីសពថ្ងៃហ្នឹងគាត់មានជន្មវស្សា 82 ឆ្នាំហើយនឹងក៏មានការនឹករលឹកគាត់ដែរហើយទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយសម័យកូវីដនេះមិនបានទៅជួបគាត់ទេមើលទៅហើយនឹងប្រហែលជាបានត្រឹមតែ 2 ចម្ងាយនឹងតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះខ្ញុំក៏សូមរដ្ឋធានីគុណចាស់គ្រូទាំងអស់អង្គធ្វើយ៉ាងណាសូមមេត្តាសម្ដែងតាមជាស្រ័យហើយបើមានញោមចង់សួរសំណួរបើកឱកាសឲ្យសួរសំណួរហ្នឹងបន្ថែមដោយសារតែគុណចាស់គ្រូលោកមានយោបល់ថាគួរតែសន្តានីពធัว ទៅតាមការគួរតាមពេលវេលាពីព្រោះថាការសិក្សាការសន្ទនាការស្ដាប់នៅពធัวហ្នឹងគឺជាអាហារជាអាហាររបស់ផ្លូវចិត្តបើផ្លូវកាយយើងមិនមានអាហាររូបធម្មហើយមានទាំងអាហារឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ហើយមានទាំងថ្នាំពេទ្យមានទាំងថ្នាំព្យាបាលប៉ុន្តែផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាអត់មានអីព្យាបាលក្រៅពីពធัวទេដូច្នេះជាឱកាសពេលនេះ គុណចាស់គ្រូទាំងអស់អង្គហ្នឹងគួរធ្វើយ៉ាងណាខ្ញុំកណារតនីគុណចាស់គ្រូទាំងអស់អង្គហ្នឹងមេត្តាសម្ដែងតាមអព្យាស្រ័យហើយសំណួរបើចង់សួរបើកឱកាសឲ្យសួរទាំងអស់ដើម្បីសួរគុណចាស់គ្រូជួយបកស្រាយទៅតាមតែចំណងដែលញាតិញោមចង់សួរដូច្នេះនៅក្នុងការនេះខ្ញុំកណាមិនមានអីរៀបរាប់ទេក្នុងនាមជាម្ចាស់ដើមទានធានដើមបុណ្យហ្នឹង ហើយញាតិញោមទាំងអស់គ្នាក៏ជាម្ចាស់ដើមបុណ្យដូចគ្នាបុណ្យកុសលដែលធ្វើនេះគឺគោបំណងសំខាន់គឺនឹកឃើញដល់គុណអ្នកដែលមានគុណរបស់យើងមាននរណាក្រៅពីលោកឪពុកអ្នកម្ដាយទេដែលជាអ្នកមានគុណធំជាងគេនៅក្នុងបានពុទ្ធសាសនាលោកព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាមានតែឈ្មោះរហូតដល់ 4 នឹងពពតិវាអាចារ្យទេវតាខាងដើមពពាចារ្យអាចារ្យខាងដើមជាអាហុនយៈបុគ្គលសម្រាប់ទទួលយកនៅទេយទានរបស់កូនហើយនៅមើលទៀតជាព្រះអរហន្តរបស់បុត្រប្រុសស្រីជាព្រះព្រហ្មនឹងឯងដូច្នេះនៅក្នុងការនេះខ្ញុំមកណាសូមរដ្ឋនិគុណចាស់សម្ដែងតាមបតីទឹកចិត្តសូមរដ្ឋនិមន្ត រតនត្យសវន្តីមីខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបាំងអញ្ជលីនមស្ការចំពោះគុណបរតនត្រៃដល់សេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសពសពការនិងសូមនមស្ការចំពោះគុណចាស់សវណ្ណបញ្ញាគុណចាស់
Yên sarana con cha tham mật thi ru con cha ra cái tạ say lao nà đam miên pravat đam miên nà con tin đây đây có rub chặt là nông sâm chấm ran po đào nhôm nhiệt bột bơ ri sắt tây pro thằng o nà ban chơi nà chồ rôm nà con nông nà cam vị thi bồn chạ cái nà nộp tiền nà nhôm pro nà con cha nà sự vận động nhau đại bảo an ban là rụm lực nực khơi nhau con ô bạc ra là con nở bò lúc này đâm biên con là đại ban đào là cầm nai là đại ban ao chi vật là hốt đào là ban riêng sâu là tam lâu rắt lâu Phật sơn na là ấy có ban nà bu chi đà phật sang nà mùi bằng nà đâm nang ao Phật sơn na tiệt nà lo hốt ban lẹ bằng nêu nà thu rẽ chi có hoa hay chôn màu sang bậc nô chi nà con thợ thu rẽ nà vị Phật sơn na thu rẽ đâm bay chi nhà đặc nom bình dôl nà Phật Bồ Đề Sát nà ở yol âm pi phlâu rụp bọc Phật sơn sơn âm pi ca thơ âm pơ ạc rõ thơ âm pơ lọ đai chi hạt nôm nâu sạch tăng nô ở nà tù căn nâu sọc kỳ tê tù kỳ tê phong đài nà hãy khu nhóm gần nà tòa có nà miên sạch đầy chạc là chô rôm châm nay nà nâu sự đầy lọ bỏ con cha đây chỉ tua này ti rồi bỏ là con bà sầy mình thả con nô anh tự chi là bà sang là rồi có hoa thế là dương từng ở khnì có thật đâu khăn ông lại cái nạn chỉ con đại trâu bấm pin tua này ti là sống bay tại chim non bà sama samput có là có miên bị khổ đại bồ chỉ bị khổ hỏi cái nơi tới chừng châm miệt đa bị đa là đã bận bà đang dục chẳng hạn đang tới chừng châm miệt đa bị đa năng là chẳng miền này tha mình men tha cơ hoa thế xong bây tập bắp chắc có miền tua này tí trâu top quân nó bảo luôn này là miền quân cái này xong bây tập tua ăn rồi bảo prasama samput này dương prasama nạ cổ đóng cổ bảo ông tọp quân là chim phu lục này đâm miên quân là miên miệt đa bị đa là bảo ông ban là tàu pro là put tập miệt đa put tập bị đa là bảo ông này ni ấy này chỉ tu này ti là bảo con prasai đừng ốc ni là bị đại cọt miên là chỉ vật là dương ban là tầm nộp bầm rong mơ thai đau bà chạy thằng lại buồn là tụi bây chỉ nấu chứ ngài cái đây nấu chết cái đây nè con cha sắp ăn bánh nhỏ lục miền sầm nàng bò đòi xa ấy nhôm pro bàn phương mà nạ ca tâm mến bần tái nấu miền nhôm sầy nè nhà nấu miền nhôm sầy đại trâu tọp là tức chất tức sự thi chứ đạt là dân bố lúc nè đâm miền con nô là tức nhôm cái ná cứ nhôm man khôi chẳng ở nè bàn thôi mà nạ ca tục căn lúc không một tầng ở nhôm sợi nó khôi chẳng biết cái nào đâu sụp mai nè hơi nhôm pro cái nào mà đo đi và hai chi bảy khái cái nào bạn bảy khái còn bạn khôi dài nè chẳng cứ miền này thà con cha sầm nang chứ nhôm cái nào bạn đâu tọp quân lúc nè đâm miền quân nè chi riêng ra thằng ấy thuộc bảy chi dương mau chừng ai bị cọt men cái vận tải đại dương ban tầm nốt bầm rong là bịch chay buồn sầm rập chi vật pro chi vật ở đâu chi bịch chăm thằng ấy à say bịch chay buồn nhon nhom là bà ọt miên bịch chay buồn thế ru có bị bạ đây nhon nhom đằng chật sập luôn ấy đằng ở khăn yên năng là mà nấu ở xử lý này công ban rót đằng kia chui về dương chư cắt ấy năng tinh thần nam đằng cầu năng cứ thao chẳng tao nà bản tai sầm rạp dương nơi bờ tây dương cứ ăn miên nè cha miên nè khmê nhá cứ đầm lấy smile khnì bờ tây thanh nam đình đằng cầu nè cứ trâu chầm nai lôi ở trơn chúng ta bê kha nè chầm nai lôi tới vì ở chầm cô đau nà
thua ở dương nông bà tiệt ná bà bị khá đời xa dương nông về khóa bà chạy kịch tê bà chân tư dương cá dương ọt ách mơ rô cá ọt mọc nông rụt riêng cá dương chứ bà lo chân tư có vị bà tư hơi mùi dùm nuôn tiên có bì dương chư cắt ở dương tư thư chun tới mình ti phê ta mà đa bà tế chết khang dương tớ có chùm nai thạm vị ca chùm nai lùi nóng chân là chân tớ chân miền này thả ca chân châm ca mưa thai mà nai ở phục nóng cứ chia phía rạ thông ngôn ngô đai là ta bàn tay dương mưa nâu sọc dương mà dương xung khâm tớ lơ bóng ôn khá rồi có quát sẵn sau nóng cao chân châm miền đa bị đa nóng có quát chui bàn bàn ấy bàn nóng tớ có bị khá dương sốc chật chứ nhận nhóm mệt đa bị đa khá nâu nâu sốc máy chứ còn còn nâu trom đang chìm ngư nâng ọt miên lôi phía ba nè ọt miên lôi phía ba lắm nè hốt đó slap cơ miên nè anh khá tớ cũng piêu niêu nhôm nhiệt nâng ở chui đó nè thằng ọt nâng ai đây là chìa phía rạ rồi bỏ con bỏ sầy thằng ọt chìa phía xe nâng cứ phía rạ trong cầu ấy nè nâng con chà lúc đây là cầm phong đầy bằng pinh nâng ai miệt đa vị đa thưa mà là nạ ca tới côn tầng ở nước miền tu này tí tới thưa tại cái nà nộp tiền nó tự bòn ơi rơi rơi nè mình men đã toàn đây cầm rộp bầm pel năm cầm rộp đọc năm cầm rộp mà rồi thứ ngày bầm pel thứ ngày thế nè sự cái đây là ở đây cả làng bị dương bầm pel rồi ngày nó cứ có ở tây ở dương sông bay tây ca nam ska pratana trai vay cùng prahara ngày nó cứ dương ở tư chấm này bòn nâng ơi luôn nè đồng miền côn bao dương bòn á nhiệt nhôm có đôi khi nè nhiệt nhôm thay bằng cơm phe từ bồn ao cát nè cát mọi trời ở chấm này bồn nhé có ban chấm này bồn lắm bữa mình men chạm tao to là khub hồ đào nhôm khá khub mà rồi ngày nó to là trâu ngày điện là mình thừa ban kho ngày thừa ban điện nè ai khá nó lơ ngày mình ao quá mình ao quá ao lơ phẩm pel ngày ấy trâu pel thừa ban điện nè thế bốn bốn prasama samput lo đại cầm nát tao trâu đã bầm pel thay ngay bản thưa cầm pi na có cái đại cầm nát tha thưa kho ngay nương viêm bản bốn ở đây nè bồ lục sầm đại nô khnông prai nô khnông yon tao vô mưa nè cà bờ prat lo đại cà y cam bị chay cam mà nô cam pe nút chim mua thay vậy chim mang cô chưa dịch đây sóc chỉ bốn đại cà lang pi cà bờ prat bao dương nương ai nè chân nhom cái này châu rùm bị nắng sông à nó mô tình đi cái này ở bức quân này quân chắc rủ chị đã thăm bố lúc bạn đi bỏ bằng bí bộ vọt lâu khá là hay nâng cả ta mà phía sài này cả thua sức đây là ổ nâng mình chạm bạch thà ở chạm tập bằng bờ thường ngày mà rồi thường ngày rồi có mười chân nam mười khu bấy tê nâng ôi thì mình chất kia thật là bên này có ai thua bọn thua cơ xôn nó ổ tự bàn này ôi thì dừng mình nó hẹt cực giang mình nó hẹt bạch chai cực gron đôi chỉ mình tây vật thổ mình bạch đề kê hạ cả hay nâng mình chất đầm bấy bằng ao nó tớ bằng ao nó tây vật thổ nó ổ tự đọc bộ nhiệt bỏ dương tớ về rùm nâng bàn xâm lạch mẹ phò nâng hai chắc nhau nà xôm ôi bà côn hay xôm bà kênh tuân tiệm quân chá nhận xa nò xâm đàn tam chia sẻ này hay quân chá cử đôi tạ tờ xâm môn Đẹp mặt thơ ra tên là tìa xa nhằm ông chá xôm ra thơ bài vòng cùng đà mát xa kè chụp bùa côn này bởi ra tên là trai đào xa kê đầy cử đào xa kê đầy chá thơ là nâng xôm นมัสการจุปวะกะนังสวรรณปัญโญนี่ที่ครูจารย์อธิการในวัดรัตนารามพ่อให้ที่ថ្ងៃนี้ที่ម្ចាស់ផ្ដើមនៃបុណ្យរយៈខណានុពទានហើយនឹងនមัสការចំពោះកណ្ដាលជាតធម្មោកូនចាស់ធម្មធីរោហើយនឹងកូនចាស់រកតៈសីឡោដោយសេចក្ដីគោរពកោតក្រែងហើយនឹងប្រានពោដោយយត់ញោមពុទ្ធបរិស័ទ ដោយជាគណៈកម្មការប្រចាំនាយវត្តរតនារាមនេះក្តីទាំងយត្តញោមពុទ្ធបរិស័ទជើញមកពីទីជិតទីឆ្ងាយក្នុងការចូលរួមបុណ្យដែលលំចាស់បានផ្ដើមជាឱកាសល្អផងសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃបកតិឧបោសថសិលតែថ្ងៃ8
rồi khai cả đặc cho năm chơi trái sạc phút sạc rãi bì bọn bàm rồi học sạp bàm tựa ngày tì mập hay bàm bì khai đập mùi cho năm bì bọn mập hay mùi dừng bàn cổ rụp anh chơi mở càng tì vọt nì ạ ngay bạc kết đẹp bò sốt tờ sơ sơ mà tiên nơi nơi chơi sơ nâng ủ bò sốt tờ sơ phóng hay có ngay bòm bình bòn chân chùm này này ca bòm bình bòn đây bệnh sử dụng sáng phút bóng xùm đây đây dân đời phép chi cơ thể hiểu viết nè cái miền bầy cho miền tiên sơ phê vần hề nè bởi xùm rạp bị khổ sáng miền sơ sơ mà thị bằng nhà rồi này khang bị khổ sống bọn mình vô tiền chỉ thôm thế bọn đấy nơi để bọn pin tiền bán đôi khi lục rập đòi sơ sơ mà thị bàn nhà này chỉ chấm này này cả phụ bật tới nữa chân dân bàn đang chơi nè màu can ti vọt nữa dân trâu bọn pin nơi chấm này này cổ sơ tiền tiền của dân thứ sơ có dân thuốc hay phê và nì hay khăn ông phê và nì nâng đôi chì nhiệt nhôm sẽ đập vào thù nâng ạ rập chôn được khăn ông cổ xo thân ạ phê và nì vì bố cổ xo thân ạ phê và nì nâng miên ô bà ca rạ xâm khăn xâm khăn nâng bằng thầy kì chìa cổ xo mũi đấy miên cách miên tôn ở tì rạ xa nơi chất rồi bỏ dân nơi chất ấy vì bố đạp tới với chúm ràng ca dùl ca dùl nâng ấy để thua ôi cắt băng nơi kriêng mình tơ kriêng sao mòn khăn ông chất rồi bỏ chân hay tơ chất nâng ai đềm bay tăng được khăn ông côn lọ côn là thua bàn lọ nâng kì chì lẹ khả nạc mùi xâm rạp dân chì bột bò sát nâng trâu thề ôi bàn chúm này nê cổ xo tiếng bay bờ cà miền cả ọp rôm chấm ra nơi xa mà thạ vị bà xa nà nâng có rộp chô nâng nông phê vỡ ní cả sạp bà thô cả sạc xa bà thô nâng có rộp chô nâng nông phê vỡ ní hay cả xâm đánh bà thô bằng riêng bà thô nâng có chô nâng nông cổ xo thạ phê vỡ ní ở đây những cảm nằm bố đầy dương ban bồng bình nâng chấm nông chấm này này sẽ cái đây lọ nâng ạ và dân khoa nam mũi mình toàn cục còn thì chúng ta dân miền để tiền miền để sơ nâng bàn này thì cổ sơ để dân sáng nâng mình toàn cục về việc khoa nạp phê của nì chẳng bàn tiền nâng để dân bàn thuê chia sầm bạc đây còn đấy chấm này Paul rồi bỏ tiền nâng cái sầm rạch mau chia trọc sầm bạc chia ca tụm độc bầm rong nơi nông rụ cài bỏ dân nâng cả trua truồng hay đọc bế sớ bởi nhé bì phò rồi bỏ sớ kì chìa ô bật thị xâm bạc nè phò ô bật thị xâm bạc nâng kì xâm đáy thì lê áo vẹn dì vẹn đáy chương rù cài rồi bỏ dương nâng á nếu hôm nay thì chìa chùm mô để tăng nơi lỗ ba nâng á kì đòi ả sáy phò rồi bỏ sớ lại mình thông nguồn được nông phò rồi bỏ tiền đi phò rồi bỏ tiền kì thông nguồn được bàn ca trọc xâm bạc hay đó để về Paul phê vào ní vì dân dây bị riêng Paul thì thôi ở chất rồi bỏ bộ quân miền sập hiệp nâng thần lọ hay cho bác là mòm tòm nè đây miền chất rê mê chất mình mòm tòm chất mình cho bác là mau bị khóa quân là thua thân ạ phê vào ní vì bố Paul khăn ông bác chở bọn ní cơ việc thôi ở chất nâng nâng thần sạch cho hơi miền bánh nhà ấy cả lá cái cặp ca nơi cương sài mòn rồi bỏ chật nâng mình ở chật nâng có lọ đòi xa bánh nhà đây một đòi chỉ vật dường nâng thế nâng dây bí cổ xo phê vào nha đại ca nông bạch chữa bọn nâng vì miền ốc bỏ ca rạ rạ xa chật rồi bỏ dường nâng dàng cây lề nha nâng còn này thả cắm đây miền sập hiếp phô rồi phong thua ở chật bò rồi xót thua ở chật nâng thân phô bỏ biết còn chẳng đà nè Paul chẳng bằng dân sắp bật hồ đó mà ở đây đây bật gót cái nông chí vật bỏ dân nâng viên mến đồ tây cao bì bật hồ nâng thế
ក៏យើងមិនដឹងថាលក្ខណៈពធនឹងគឺជាអ្វីដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងវាហាក់ដូចថាពធនឹងផ្សេងគឺជីវិតរបស់យើងនឹងវាផ្សេងតែសភាពពិតគឺអត់ទេជីវិតគឺជាពធពធគឺជាជីវិតហ្នឹងឯងហើយបើយើងនិយាយថាត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌ក៏ស្មើនឹងការត្រាស់ដឹងនៅជីវិតរបស់យើងហ្នឹងដែរពីព្រោះអត់មានអ្វីដទៃក្រៅអំពីជីវិតយើងហ្នឹងឯងហ្នឹងក្នុងចំណែកមួយសម្រាប់យត់យងពុទ្ធបរិស័ទ ដែលយើងបានកំណើតបានអត្តភាពនៃជាមនុស្សនេះគឺជាក្រក្រៃលែងយត់ខ្ញុំណាដោយកម្លាំងនៃបុណ្យសុទ្ធមកហ្មងណាដែលយើងតាំងនៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងមានអ្វីដែលជាគ្រឿងការពាររៀងរៀងក្រៅអំពីកុសលទេព្រោះយើងអត់មានសមត្ថភាពអីថារៀងរូបកាយរៀងអត្តភាពទាំងជីវិត របស់យើងហ្នឹងក៏យើងមិនអាចត្រូវកំណត់ត្រូវទៀមទាត្រូវសុំឲ្យបានប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណោះក៏អត់បានដែរឃើញវាអត់មានសិតអីទេប៉ុន្តែដោយកម្លាំងបុណ្យគឺទ្រទ្រង់ឲ្យបានល្អអ្វីដែលយើងមានគឺនៅសភាពល្អណាយត់ខ្ញុំគ្រប់គ្នាដែលថាញាតិខ្ញុំដែលមានបញ្ហាមានវិបត្តិរូបកាយហ្នឹងមានចង់ចឹងឯណាយើងពិចារណាមើលមានណាចង់ណាហើយការបែកបាក់ការប្រាត់ប្រាស់ឲ្យមានណាចង់ ไอ้กรุบគ្នាអត់ត្រូវការអត់ប្រាថ្នាទេដោយយើងពិចារណាមើលកន្លែងហ្នឹងអត់ត្រូវការអត់ប្រាថ្នាទេប៉ុន្តែហេតុអីបានអារបស់ដែលអត់ត្រូវការសោះអត់ប្រាថ្នាសោះមិនក៏បានដែរខ្ញុំយត់ខ្ញុំពិចារណាមើលកន្លែងហ្នឹងថាហេតុអីបានវាបានណាដូចយត់ខ្ញុំដាំដំណាំអញ្ចឹងណាយត់ខ្ញុំមុននឹងដាំមើលខំជីកកំកាប់ដីខំអីអូរើសស្មៅរើសសម្បីថាមានរើសឬសវាតិចតួចរើសចាញ់អស់ ប៉ុន្តែពេលដាំតំណាំហើយស្មៅវាដុះមកដែរសួរហេតុអីបានស្មៅនឹងវាដុះបើយើងអត់ដាំផងយើងពិចារណាថាការដាំតំណាំយើងហ្នឹងថាហេតុអីបានអារបស់ហ្នឹងយើងអត់ដាំមិនបានវាដុះថាមកពីពូជវាមានពូជហ្នឹងវានៅវាបានវាត្រូវដុះវាបើអត់ទេវាអត់ដុះទេអញ្ចឹងយ៉ាងណាមិនកម្មដែលឲ្យសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរ ផលនឹងវាថាបើវាអត់មានពូជកម្មនឹងទេផលនឹងក៏វាអត់មានដែរវាមិនបានប្រកបមកឲ្យដល់យើងទេវាមកពីមានពូជកម្មគឺយើងសាងនឹងពីព្រោះចិត្តដែលយើងសាងជាកុសលខ្លះមានអាចិតដែលសាងជាអកុសលនឹងអញ្ចឹងវាមិនមានផលត្រឹមតែកុសលទេអកុសលនឹងវាត្រូវមានផលពីព្រោះសាងកម្មជាអកុសលនឹងមកហើយអញ្ចឹងទោះបីយត់ខ្ញុំមិនចង់ក៏ដោយឲ្យតែមានពូជកម្មនឹងផលវាត្រូវតែមានអញ្ចឹង វាត្រូវតែផ្ដាល់មកអញ្ចឹងជាលក្ខណៈមួយសម្រាប់យើងពិចារណាយត់ខ្ញុំក្នុងចំណែកនៃជីវិតរបស់យើងហ្នឹងយើងសិក្សាទៅពីព្រោះពធដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងហ្នឹងគឺឲ្យចឹងឲ្យបានព្រះអង្គសម្ដែងច្រើនចំណុចពេលខ្លះព្រះអង្គឲ្យយកខ្លួនយើងជាទីពឹងហើយពេលខ្លះព្រះអង្គសម្ដែងឲ្យយើងហ្នឹងស្គាល់ខ្លួនឯងឃើញណាស្គាល់ខ្លួនឯង ណែហើយឲ្យអប់រំទូលមាននៅចិត្តខ្លួនឯងនឹងទៅទៀតហ្នឹងជាលក្ខណៈសម្រាប់យើងសិក្សាពុទ្ធដីការព្រះអង្គសម្ដែងមកយើងយកមកពិចារណាហ្នឹងខ្ញុំក៏គាត់បានផ្ដើមប៉ុណ្្នឹងហ្នឹងឲ្យលោកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណែមានបញ្ហាមានសំណួរអីអាចលើកសាកសួរបានសន្តានាអញ្ចឹងទៅញាតិញោមពីព្រោះនៅក្នុងមង្គលសូត្រក៏ព្រះអង្គសម្ដែងថាមសាគេឆែអីតាមមានកាលមុតតមកការសន្តានាពធគឺជាមង្គល ណែជាមង្គលដល់អត់ដាំណែនៅក្នុងមង្គលទាំង38ប្រការនឹងមានមង្គលនឹងមួយផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគណៈកណ្ដាលផ្ដើមប៉ុណ្្នឹងហើយសូមឱកាសដល់កណ្ដាលគាត់នឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមានបញ្ហាកម្មអីក៏សូមគោរពរតនីនិមន្តហើយនឹងជើញសាកសួរតាមសំគួរហើយយើងនឹងសន្ទនាតាមសមត្ថភាពដែលយើងអាចដោះស្រាយទៅដល់គ្នានឹងគ្នាទៅវិញទៅមកបានសូមអនុមោទនា ជាឱកាសនេះដែរដោយសារតែព្រះអង្គបានអនុញ្ញាតឲ្យយើងអាចមានសំណួរឬក៏មានបញ្ហាអីសួរទៅព្រះអង្គបានចឹងដូច្នេះខ្ញុំគណៈក៏ជាបឋមសូមគ្រប់គ្រងគុណព្រះរតនត្រ័យពុទ្ធតបសន្តិទីសការៈនិងញាតិញោមបងប្អូនទាំងអស់សាធុជនដែលមានឱកាសមកចូលរួមបានលើកគួរអស់បង្កើតគុណទានថ្ងៃនេះផងដែរជាទីរាប់អានបាទ
sao thay nít chỉ thay rụng lực khuôn có đôi chỉ dương nâng rụng lực đo đuôn vì nhiên là khăn rồi bọn đẹp đại bàn chạy than tàu hơi hay thay nít đuôn vì nhiên là đuôn vì nhiên là khăn dương này dễ nói tí nít con này dễ bị chặt tê chẳng bà mình đừng lực xùm nua xua tàu bọn thằng ọt ọt trong cả ná có xông xua tàu nhiệt nhôm thằng ọt mùi đá xùm nua xua thà tớ à quay tàu hai tàu quay đây chùm rồi nhờ dương một tí nít thay nít bà chẳng thế nhiệt nhôm mà xong xua tha cho hai đầu quấy ở quấy tấu để ai chùm rôn chỉ cho nó ca chùm rôn ở dương mà đo vọt ngày nấy chọn nó cứ ở quấy bà chọn nó mau bị ở quấy đấy nó nó tàu vậy chẳng miên đi ngày nấy rất đòi xa chết chùm rôn dương tới bệnh dương mau ban bởi chết bệnh chùm rôn dương mau nó cứ dương mau bản nên chứ dương máu đòi xa chết nó chùm rôn cay nó mau bà chẳng nhiệt nhôm miên chết từ bài chùm rung cay mà đòi tiền đi chẳng đòi xa bọn ăn đồ cuốc trong cái nã xua bị chặt chẳng thay ní nhiệt nhôm chẳng đang chặt dương đấy chặt dương chùm rung dương mau vàng nát trong lên sụp nụa muối xua tàu bọn tàng óng óng bọn na có ai chơi có bán đây chẳng sụp nụa rồi bỏ nhóm hiện viên mình tích cái sụp ăn đồ cuốc đòi xa trong cái nã chọn vô bờ thò nông áp bị thò mà xua tàu tam cô sẽ bập rồi bỏ áp bị thò chẳng thế chất men ta sẽ tụm muối đuống đau sòng khép tay chai chân chân tụm muối phải này men ăn có sao lại chất đập pí nừng à hết tụt cá chất đập tụm bấy nừng mà ha có sao mà phải buôn nừng rupa thọ rupa vay tra chất đập rắm hay nừng rupa vay tra chất đập pí hay nừng lục quất tra chất tụm bấy chẳng thể nếu nhầm vô tay ăn có sao lại chất đập pí thế chỉ hết nó mà kết alcohol là chất đập pi nó chỉ hết nó mà kết à hết tất cả chất bẩm bẩn đường chẳng đường ti bẩm bẩn nữa nghe đài miền sao mau tha opeka sa cái tăng mà nói bình nhiên là thiết alcohol bị ba cái chất tăng này chất đường ti bẩm bẩn nó chỉ hết nó mà dương nó tất cả đã bại và phum chất nó cứ thay dương ở miền sao lại ti bởi chất nè na mà nè đài lẹt nông nông à rầm bẹp nu hơi à na quất pe để chặt chim bị lột đi tấu cho ba chưa tập ca đã bài vô phu mày chấn xua tha tới à rầm nút bẹp ná ở dương scroll ở dương đắng bị chết đe chia hết non mà dương tập ca đã bài khả năng xôm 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 bọn chui ắt thì bài con đã nhôm để bàn lược xem đồ nơi khnông chặt để bỏ ra mặt bởi những gì về áp bị thấm nơi khnông chấm này này chặt bài sẽ bầm buồn bởi những gặp đòi cố cứ bài chạy chịu buồn vì miền cà mà và chả chết nơi rupa và chả chết arupa và chả chết những lô cốt tra bây giờ rập rí cái vấn đề là không cả mà vật chất chất năng chạy trên chiếc bầy miệt ạ có sao lại chất mùi búa hay là hết tất cả chất năng mùi búa hay là cả mà vật chất sau và nạ chất mùi búa đối với ạ có sao chất đập bí hay hết tất cả chất đập bầm bấy hay là cả mà vật chất sau và nạ chất mà phải buồn sau đó phải hạ sự buồn hay rupa vajra chất đập pram năng chạy trên chiếc bầy vì miền rupa vajra cổ sol rupa vajra vị bá hay nâng rupa vajra kệ rì gà hay rupa vajra chất đập pi năng chạy trên chiếc bầy vì miền rupa vajra cổ sol rupa vajra vị bá hay nâng rupa vajra kệ rì gà hay đập pi lô cốt tra chất đôi sừng khép phẩm bầy năng chạy trên chiếc pi miền lô cốt tra cổ sol hay nâng lô cốt tra vị bá trong lô cốt đã miền từ pi chấm này thì rupa miền bảy và nơi chấm này kama và chả đã chết miền buồn chấm này vì miền ạ của xó bị bã kệ thì già chẳng được không ạ của xó bị bã đuông ti phạm pi này được không chấm nói nâng dân từ vô đàm đồng bốn thà không ạ của xó bị bã đuông ti phạm pi ní chi mà nô với nhiên là thiệt ní chất mùi đuông nắng thuê cách và đệ sản thị bàn buồn phùm ta mà đuông nắng tể ta mà đuông nắng á cứ không cầm nát tệ đầy chán cầm nát à sâu rồi cái cầm nát prét nâng cầm nát nổ ruộng
hay bơ kì xua nhật nhôm mình thả hai đấy bà chất ta mà đuông nên mạch cho việc phơ không cầm nạp xe khi anh chẳng vì cua thả bà chất mà đuông thì cua để phơ ta mà cả lại nhỏ đôi khi bà chất ta mà đuông việc tệ tuông chừng bùi nắng tu cam được nhôm này bàn xạ xua mình chẳng việc tệ tuông nắng cam nè đây chỉ tu cam cứ ạ có so chất đập pì này ạ có so chất đập pì nó vì miên lô phẹo mua là chất bẩm bấy tâu xạ mua là chất pí hay nâng mô hát mua là chất pí dân bà nông tua cam nâng chia lô phẹ bị bạ bỏ vía mùi đuông nâng tì bàm pí đầy dây bị đuông này thôi bà đệ sân thị nông cầm nào tả bài dây phùm ấy đó bà nà tam thom mà đá bị bạ bỏ vía miên bàm pí nông lô phẹ mua là chất bẩm bay nâng cái đó có miên ác có sao bị bạ bàm pí đầy miên ai có sợ ba chạm khâu bình yên, ai có sợ ba sau tại bình yên, ai có sợ ba khiên là bình yên, ai có sợ ba chi và hai bình yên, ai có sợ ba cài bình yên, ai có sợ ba mà nô thiết nâng mà nô bình yên là thiệt. Phạm pi nâng phần này chất đầy thơ và đệ sân thị ao từ các thằng ở bài gì phun miên tầm mỗi đuông để không mà đa ai có sợ ba tiền phạm pi nâng. Chẳng bảo Paul vì chỉ tu cam lô phe Paul nâng đây chỉ hai từ các đuông ti phạm pi nâng việc tới và đệ sân thị nâng không cầm nạt phải. Để tư cầm nát phải nóng bị bố tùa cam lộp phía. Còn đây bà tùa cam nâng chìa tô xa. À có sao bác. Câu về miền tầm mà đuông này thôi bà đại sản thị nâng chung một đôi khí nế. Còn đây chìa phò là bỏ tô xa. Bà việc thôi kênh bà đại sản thị nâng nông nổ rộ. Nâng nông nổ rộ cầm nát nâng việc xe như thế chẳng. Hay bà sân chìa tùa cam nâng chìa mô hạ. Chìa mô hạ. À có sao bác nâng chìa phò là bỏ mô hạ. Cứ thôi kênh bà đại sản thị nâng nông cầm nát tệ đại sản. Chế cầm nát tệ rời chàng chân việc xây khả nha nâng việc mên xây chung mua hồ bò chất nâng để chất cực chung mua đôi khả nha để mà đuông đôi khả nha bà này xây đòi ẩm nạnh này tùa cầm tùa cầm thì mên là tập hồ là chi ạ có xoài bạ mau bàm pi thà xong bê tô xạ pi đuông cầm mên ạ có xoài bạ bàm pi bà này cách để thua bà đệ xoan thích nông mũi tại một đuông ti bàm pi nâng thề chân cứ ạ có xoài bạ đuông ti bàm pi nè để từ ai và quạt là hàng chứng phần đấy nâng đi ai Paul là không khả năng và để sản thị phần đấy và ai Paul là không phổ vật thì cả nhóm vô bịa phổ vật thì cả đấy nè phổ vật thì cả bên thay cầm buông tay phổ Peter nè đôi chỉ chỉ vật giờ người lời nâng hả nâng và tập pi và để sản thị rồi hốt muốn nâng cho tệ là hai thằng slap á tăng pi khả năng và để và tham mà bị nhiên và để sản thị hơi và tập bị nâng máu rồi hốt môn nâng chất tế anh em cả hai ta bỏ vát đi cả là anh em bỏ vát đi cả bị bro không chỉ vật bao giới vì miền cả bay tìm mũi lúc hai thà và đại sản thị cá tì pí bỏ vát đi cá tì bay chất tế cả chỉ vật bao giới nó vì miền bầy nâng chả không bỏ vát đi cá nâng đại dân ruo nâu bỏ man cứ mọt ta bỏ vát đi cả là chân này không nâng vì miền cả oi phó đại mân lọ tam phần này có chỉ phó rồi bỏ ạ có sao lần đà tam thì chi ạ tam chủ mô tam đạt tam cài nè nhật nhóm thật từ tụi ạ có sao bỏ tam thì tiền pram lần á tiền pram lần thà mệnh ạ có sao bỏ thà đầy dương khơi khơi ọt lọ này đầy dương khơi ọt lọ nâng á nâng chỉ phó rồi bỏ ạ có sao là phó rồi bỏ bạp á đọc bây dương lưu lưu xùm lên kê chê lưu xùm lên kê nhìa đam à nó ạ có sao ao tam thì chị ạ bên này dân ọt vô lên á này dân ọt vô thà ở đây dân lư sầm lên nó nghe chị ạ có sao ba đây dân thắp sáng vì ao Paul tam thì chị ạ đi hãy dân ọt prom từ tu rồi thì dân che thà mau bị kề bây bởi dân sắc xa tam bờ thô mau bị nè nè mau bị dân việc sang bạp đó bị Paul bạp mà ao ọt prom từ tu hai đây bạn ở prom từ tôi thả mau pi mình scroll mình đăng thả nâng gửi tâm tay chi ạ à, có sợi ba oi bỏ qua tam thì chi ạ à, tròn cái lại nữa đây dương ọt đăng à, lấy mình đăng đăng á vì mà ti mỗi cái ọt sự thì cái lại nâng mỏng hãy thao vì ba cá sự thì vì bộ khả năng bây nâng tua vì ba phò rồi bỏ cam á bên này dân ọt ban chưa thả nâng tâm tay chỉ phò rồi bỏ cam này bên nâng vì bạc cả sự thiết ọt cả ọt miền hay cả na tờ ọt miền tới tại cả ạ có sò là chật dưỡng tới tại cả ạ có sò chẳng bỏ vì bố bà miền sự thiết nâng rẻ xa chất mình ở cả ạ có sò lệ bên này mau bị khăn ông khả nạ bên nâng vì ọt miền vì bạc cả sự thiết
tới về ớt miên ấy chỉ cương ra xa chết ôi phô rập hoàng bán về tới cái cát ác cổ sở cát ác cổ sở cát tô sạ đầy yên nhông lưu xâm lên bên lò mà xa bài chết à tỏ chết chừng yết chừng ơ chết khởi nhé tô mà nó tam phơi chết anh nâng mau bị khóa vì bạ cả sự thịa hay bà sân chỉ dân miên vì bạ cả sự thịa hơi dân bị cha nà thẻ hát ấy ban chỉ lưu xâm lên lò vì tớ miên căm mà sự thịa mùi thiệt vì bố thả ba mình miên tua căn để ban sang mau thế có ăn miên vị bạ nâng đà chẳng việc tớ miên vị bạ cả sự thiết cao mùi tiết bị cha ra nè tới hay đó là phê bị cha ra nè tớ không tua cam hay ban về chân hai thái cam mà sẽ cả ta sự thiết mùi thiết thả cam đầy bỏ cót mau nâng có dương sáng hay có sao vị bạ để dương phơ máu có dương tớ tay từ tù chẳng ạ cái này nâng hai thái cam mà sẽ cả ta sự thiết và thái sự thiết mùi thiết thay thì em mùi tiết hay sẽ thiết tị bay đi nó hiệt giống sầm khăn nè hãy cầm rò nè cò nè sẽ thiết tị bay nè nhưng mình chạm bạch vậy đó sẽ thiết tị buôn này bộ sẽ thiết tị buôn căn đã cò cay lên chứ thay cái ta thay cả tạ bồ thì sẽ thiết nó nè còn nay trăm ta sẽ thiết tị bay này có cò đây nhưng chỉ put bò sát nó có cò đây riêng sẽ thiết nè công tha lấy mình men chỉ put bò này sát vì pro mình nghe ban khơi thay nâng cứ chìa căm rồi bọc luôn để bàn sang hơi dân tư từ tôi đi thập miền cầm đất chẳng để dịch dụng mở thập thả cầm nâng dân bàn sáng hơi dân tư tay từ tôi mình ai ớt từ tôi bà này cầm đất đầy kết đau sập hiệp chẳng đi cứ chìa cầm đất đây bà có từ đói cầm mà sạc ta sẽ thịa bà ớt miền cầm mà ta sẽ thịa đây miền cầm đất kết dân nâng cả lạc đôi nhôm xua mình thả vì bà hả sẽ chết đó hay sự thiên ấy việc cao rung đây chỉ mùi chất chỉ sau phần nạn nằng chẳng bà chất cất chẳng từ bán vì pro hạ say miên sự thiên nằng bà ọt miên sự thiên có cất từ chẳng ọt bàn đà anh đứng chìm nãy sự thiên mùi thể hay mùi tiết đó ở lại này bàn nhà bàn nhá quảng ao mua thà cam sắc ta bàn nhà đấy chẳng vì miên pí gì đó mũi cam sắc ta sự thiên mùi tiết cam sắc ta bàn nhà khi chung một năng pi ấy, pi pro sự thiê năng pành nhá, pe kha ắt cả rùm khnề tề, miền tây sự thiê ắt pành nhá, phần đại bờ miền cam sắc ta pành nhá, mình đại ắt sự thiê tề, tới tại miền sự thiê, pi pro cam sắc ta pành nhá đi, về tới miền sau phần nặng tiếng đập bổn bùn năng cả rùm chỉ mùi, chẳng tới tại miền sự thiê, phần đại bờ cam sắc ta sự thiê ắt miền pành nhá. Bạn đấy ớt miên bánh nhá có để xa chất bạn đấy. Nhưng nhóm bị cha nè mở chẳng hãy bán tê khá là ôi thôi mấy bởi nhóm bị lủng nguồn. Thế xong bay tay lủng nguồn để dân bố năng. Bởi dân dây tám lẹ cả nạ bật hố á. Còn nơi tay để xa chất bạn đấy. Bị bố hai đấy bán thay lủng nguồn để xa chất đấy. Thế màu bị sẽ thế ớt miên bánh nhá. Bị bố tua chlát cái tua bánh nhá. Cái đấy. Hai tay lớn bánh nhá. Mên to tê miền bánh nha ba để xa chất ba này xong bây tới ớt bánh nha cả lãng ai tới miền tu sự thiê năng có để xa chất dân bà đà cái để xa chất dân bà đà vì tu sự thiê năng prasya bánh nha vì vừa xong bây mà hai cổ xo để dân thơ ní cơ đôi khía chẳng đà vì miền mà hai cổ xo để ớt miền bánh nha bọn đấy để xa chất ai chia sóc bàn thì ta ai tới tu cổ xo năng cả buôn đuông để prasya bánh nha năng hay đào pe của so lại bà con đòi nhà mùi tiết anh ấy cần là cày lên để tiệt à cái sự hiệp này tua cam nữa đại chỉ sao và đã men to đại bà con đòi nhà sốt xa từng ngõ thế đại chỉ cam lỗ chẳng từ miền pi giàng hay đại tua bàn nhà đấy cứ bị cha là na khơi hai pol rồi bà à vậy đại mà bà con nắng cái bàn tam khơi thẻ sầm lên đại mình lỗ chỉ pol rồi bà cam cả đó cái bà con tàn thì chia hai năng viên luật tới vậy nhỉ vì ở miền tăng nơi ấy thì à, chất đầy lư sầm lên nó co về rồi luật hay sầm lên đầy nằm ở chất lư nó co về rồi luật này anh nó cá bị cha là na anh chứ vì ở miền này đất đam trong ấy tiết anh nó lẹ cái nạn đời cam sẽ cả ta pa nhà sập hiệp giang nâng ấy đây kiểu bài rẻ xa chật bỏ dưỡng nếu mà rẻ xa chật đòi xa ca sắc xa ca bị cha là nà ai có lấy nâng ạ chia ca cro cây lên nó dịch đúng đấy bỏ ăn trông bỏ ca sầm đây mà nè để ao dương vua nắng hay xua thả chặt khơi chặt lử chặt thôm khẩn chặt đằng ruột
chất đăng này phát tử biệt. Miền chia bà chăm rõ ngay rì gọt. Hay miền nhiệt nhôm nào mùi mình miền đây. Miền nhiệt nhôm miền. Khởi nhé. Hay miền đó nghe. Đôi chìa dừng dây tam phơi cái bà gọt cho bà. Chiêng. Chiêng chiêng ấy thả máu bí tam phơi cái vì bà gọt bà gọt đấy tục ở về tình hình. Ai tam phơi thì chìa chìa mô đát vì bà gọt đấy bà gọt đấy ở bê kha về tình hình. Chẳng ở bê kha về tình hình cứ lùm bạc nông ca đắng bí bố sao ở râm mình sốc mình tục. Còn đây đó để tê tam phơi cái cứ bà gọt đấy tục ở về tình hình. Đây đây nhiệt nhôm hai thả rò ngay nhiệt nhôm tô mà nó bỏ bạ chết ca tục chim muôn nâng khuôn anh chư đấy nhôm ấy chư nó nghe bởi dân dây bị on thố cứ ạ có sỏi bạ cay về nhiên cái ạ có sỏi bạ cay về nhiên đại ca lá bỏ cọ đại tục khu về tiền đỏ tây ca làm pi tục khu về tiền đại bỏ cọ chim muôn ạ có sỏi bạ cay về nhiên đấy cứ ọt miên chư đấy. Bạn này à chư nó nghe dân dây xà manh khăn ông lột đi dân hai thả chư bạn này bởi dân dây tam bởi thố cứ ạ có xoay bác ai tam phơi cài thế này ạ có xoay bác ai tam phơi cài chẳng hãy bàn bê này đại kì vô bởi thố kì ọt phây hay bị bởi dân rọt ngay dân phây hay dân bàn chay chá rột ni khlăng rột ni tích rột nu xa ha rột ni anh đang mau bị chật dân cực đi à quay đây bỏ gót ấy cả đói trăm tay ạ có xoay bác bỏ gót tam cài thế bằng năng thế à chất dân bằng phây dân bật hay em thả ô anh em bán này sao bán này xua thả xa hai bần này đói chư tam nà chư ta tam cài năng việc mình chư tam ấy chứ vì bố rốt ấy cả đói vì bố đôi bóng tôn bà ca xâm đánh thả rốt chia xâm bốc này rốt chắc ngả cài nó có chìa rốt đấy cài nó có chìa rốt rồi chẳng rốt với bỏ gót để tam phơi cài chứ vì ọt bỏ gót tam phơi chất đi rốt vì bố chất vì ọt miên ấy máu bỏ gót đấy tốt ở về tình yêu đi vì bà cọp đầy tôm mà nó bà nè à tốt cơ vệ tình yêu bà cọp đầy thả chứ mùi nâng cài cho mày dàng thì hay à tốt cơ vệ tình yêu nâng á cà rung chứ mùi chất bàn đảm đuông nâng ấy nông bà nà chất bài xếp phẩm buôn đó tây cài bì nâng ở miên tốt cơ vệ tình yêu thì bà cọp tam ác có sao bà đầy mùi nâng chắc ngàn nâng đầy dân mình bàn vô đắng dân tư chỉ cao tốt tam tân chừng yết chừng ớt bằng cách ác có sao à xây tam cài nâng to từ tiền dân tô mà nó hay nắng tự chị có sao lại chặt à nắng à có sao lại chặt nắng Việt Nam ở dân và cọt máu lùm bạ tam phơi cài tiền để dân miền sẽ cái đây tóc lùm bạ tam phơi cái máu bị tô rồi bỏ có sao này ngay chân dân cua khai sẽ cái đây tóc tam phơi cái đây cái dân cua khai có sao chặt đại bọc tam chặt vì bỏ hạ cài đi vì chụp hoa đi vì chụp hoa đấy đôi bóng trong bậc ca sầm đen chung vui nâng bị khổ chẳng thà mà nia bị khổ tương lai nẹ tương lai mình trai khai giả bay về phum thế hay vừa dân rò ngay khai giả bay về phum khai chứ nhóm khai giả bay về phum ấy bóng thà mà nia bị khổ tương lai nẹ tương lai mình trai khai giả bay về phum thế nẹ cua khai chật bạp bị pro chật bạp đi đại ơi miền hoa tây bay về phum đỏ đỏ rạp na ở miền chật bạp bay về phum ở miền anh chẳng dân nhầm cua khai mùi nà bà à bay dịp hôm vì chịu phò rồi bà chết bạp nâng bà ọt miên chết bạp à bay dịp hôm miên ọt vì ọt á nói nhìn nhầm vì ọt á chẳng hãy bàn đôi dịp nhầm sẽ đạp chẳng thở bộ cua nạ sao ta bà nạ bộ cua hát ấy bàn lộ ọt miên à bay dịp hôm thà mau bì á có sao là bà đây đây chỉ tua căm nâng á lên miền à có sao lại chia tua cam nó lên miên à lên miên đại cam ta mới đại à cam là bay giờ phúng cứ lâu cam phải đại chứ mình ở à có sao chết từng ở hay còn đại à có sao chết nặng đại tua cam bộ protein chia cay chia cam bộ protein chia bơ chay cam lên miên chẳng cả na từ lên miên là bay giờ phúng lên miên sầm rạp luôn chẳng dân kết đại đại lục nơi miên chỉ vật đấy còn đấy à bay giờ phúng ọt miên chẳng mình mới là bay giờ phúng nó ọt miên nè cứ ọt miên sầm rạp lốt bị pro ạ có sao là chất đầy năm ấy tại bay giờ không bị ọt miên cái bị ọt miên ạ có sao là chất nó nghe ạ có sao tua cam đấy chị ạ có sao nó nghe ban chị bay giờ không ọt miên sầm rạp lốt nè chẳng cả na bởi dân chùm ria chất ở phật cha tua cam nè dân để khai cái bài giờ không mình chẳng nhận nhom chẳng hay đôi nhận nhom rọt ngay nhận nhom khai chừa khai bữa nay nhận nhom khai
có sao chết để nằm ở chư ấy ọt nè vì pro à cam đại ca lắng vì ọt chư tam cái rồi như vì ọt chư tam cái à có sao đại ca lắng vì ọt chư tam cái rồi dễ dương khăn cái chết khăn tròn cũng lùm ấy vì miền từ lùm bạ tam cái ấy khăn khai nè vì vì chỉ sẽ đây sai mong rồi bỏ chết bữa nay dương ọt khai à cam nắng việt nam ở dương sẽ đây tục tam phơi cài rồi bữa nay dương ọt khơi chẳng ai bàn dương ọt chi diêm lẻ tu à có sao đây cầm phong cài nặng thế hãy dương chờ cho ta ô hai đây bàn việc nhom chẳng chẳng tha anh nắng ấy bởi dương vậy tam bật hôm mà thằng nắng ấy mồ hả mình đăng ca bật anh nắng bật đi không bật được gì mà anh nắng sập hè vậy nắng việt bật á có sao miền à có sao chất miền tu à có sao là cam miền còn đấy sát bộ quân này đại sang ác sao cắm mặt miền thì còn nói ác sao là cắm nâng miền ác sao là chất nâng miền anh ấy cứ chia ra bật ạ hay po rồi bỏ ác sao là cắm nâng miền bỏ quạt mọi chuyện tục nâng miền tam phơi cay cái đấy còn miền sao tay rồi bỏ mấy người cứ chia ra bật còn đây tục nâng cứ mềm dân làm tay chuyện tục ở về thì đây bỏ quạt chỉ mui nâng cay bỏ quạt là anh nó trăng cái này nó đầy dân ở miền bắc nhá châu tự đăng thà chỉ tua mồ hạ cái này nó hay sập hiệp bật này chỉ vật dân hay nắng chia chỉ vật bảy trăm ngày bao dân á giờ nhóm sạc xa mồi tới miền ở vây đợt tây cái pì nặng chân dân sập bột thua bọn chân tới bàn dân mồi sập vô thà bà ở vây vây đây bột cọt lang mân lọ nên á cứ chia pho rồi bao ba pho rồi bao ai có sao là cam chân dân bị giáp dân mình tự bị giáp trường pho lên bị pro pho ở miền cay prai ba này hay pho có mình chỉ thôi để dân tự cay prai tự phát hát ấy chứ cứ con tay cầm nắp đằng ở đây để cay prai cứ tu cam này thế dân cay prai ba dân thôi ở ai có sao mình miền ba chẳng ai có sao dân thôi mình ở miền ba nó không chết bao dân á bởi không khả năng na để dân dùng chìm ran cổ sao bộp hết na cái đói pe nó ăn miếng ác của sờ là cái ao chạy chết chia của sờ cả là chẳng khả năng chìm này này chỉ vật bò dơ nó dân trời sạc xa chẳng bàn khả năng cầm này bò dơ miền buôn được bàn lực chẳng thà cái lại nước việt nhóm đạp tới của bà vô lần tết thà tu ác của sờ bà đuôn tiền phần pi mua tài mùi đi còn thế mũi pho là bò lô phe mũi pho là bò tô sát mũi pho là bò mô hạ chẳng bán việc tới miền và đệ sản thị cầm nạp xin khả nếp đòi xa tua cắm về xâm lại chịp hò chẳng à xa lại hò ná vì ai nó không cầm nạp lô mô prai chẳng tới lô phía nô hò bò lô phía prai rứt cả sô rồi cài vì bố prai hai đời bác thà tây cả lại đầy xây khuyền vì bố lô phía bê xây khuyền đang bìa lời tầng lấy vì ọt chế cực chẳng vì rôn đạc lại nà để ọt cực cực prai hay đó là bê tô xa về chê chẳng vì lên cổ bông cao đập lại chẳng vì rôn đạc lại anh phương nó rùa vì chê lô hồn hay đó là bê mô hạ vì ọt đăng đăng phía lên chẳng vì rôn đạc lại để ọt đăng cứ sát tê rạch hàn anh nhìn nhóm đã sát tê thân với sko mê với đại sko ấy tạ đám thế mê với cổ việc khám đó đôi dương thế mày ấy của anh vay đó mẹ bị bố anh mô hạ mày máy của anh chê đấy bị bố vì mô hạ vì ở đằng chẳng là tới cao tất cả nó ở việc tư khi nên là tu cam để dân về nè đang thả mai đang thở mô hạ ca láng nhật nhau chưa biết miền miền là khăn chiêng mô hạ là cứ đầy riêng mình đang cuốn cứ mô hạ năng nâng khăn ông chậm này để nhau bán xạ su là khăn ông chậm này này cam nâng đây tiện tôn là ai có sỏi bạ nâng cái chi chỉ vật phần trăm thằng ai dân nâng cổ miến hay khăn ông bà đệ sản thi cao của miền này và sầm khán từ vô đăng ở trong chỉ việc phải chăm ngay rạo xa chết giang mấy chế bị cha là ná à ca bị cha là ná nữa về chìm ran từ đâu sự thi hay nâng chìm ran từ đây bàn nhà hay nhận nhom trong từ đâu sự thi trong từ đâu bàn nhà bao mình máu bị cha là ná cái này nâng thì ta sự thi việc đâu giang mấy ca bàn nhà nâng việc đâu mấy kiện việc đâu hoạt ca đây việc ở chìm ran từ rùa chứ vì pro ca tại a có sao hay việc mình chỉ hai từ bao bàn nhà việc mình chỉ hai từ bao sự thi nè việc to để vô đăng tam là giả ca sắp hết bị cha là na rơi rơi chứ việc cao sự thi cao bàn nhà chẳng phải để hai mọc đó sự thi nó bị chênh tới tục mỏng hai mọc đó bàn nhà nó bị chênh tới cầm nắp đăng nơi không sự phê vẹn nâng mỏng bởi nó bởi dân pro ở đây mình đại bị cha là na phong đó là bởi hai đăng cao bao miền ấy tới tục miền là tô xạ vì miền tới tô xạ tới tục miền tới mô hạ tới tục ấy cả là tới mô hạ tô xạ tới tục miền tới chênh tam cài chênh nghênh chênh ngàng chênh tam bia cha tôi có bỏ bỏ kê vật tịch sau đây vật tục
nghĩa từ vinh từ màu ta vẫn là ngày riêng rồi bỏ ác của sở tạm cài tạm bia trà nâng á nâng khiêm cả bàn ở các châu ruộng sẽ cái đây nâng phần nâng để nhóm bàn lực lãng sống ác nó mô tình đi cái này xa thu ở quân là nà bộ quân chạc bàn xâm đài và thô giang quy ruột bọc bài nâng ngày lâu bê bà lìa có xong nó mô tạm cài hay cái số